Таврана хӑтлӑлатасси хамӑртан килет. Красноармейскинче пуҫаруллӑ ҫынсем тӑрӑшнипе спорт лаптӑкӗсем тунӑ. Ҫак тапхӑрта вӗсем ҫынсен юратнӑ вырӑнӗсем пулма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Пӗринче ачалӑх ячӗпе ачалӑхшӑн марафон укҫипе, теприне халӑх пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Спорт лаптӑкне пӗлтӗр Республика кунӗ тӗлне хута янӑ. Унтанпа кунти тренажерсем чылай ҫынна усӑ кӳнӗ. Сӑмах май, ҫак вырӑна ыркӑмӑллӑ ҫынсем пулӑшнипе йӗркеленӗ. Ачалӑх ячӗпе ачалӑхшӑн марафон ирттерсессӗн ҫакӑн пухӑннӑ икшер аллипен пухӑннӑ укҫапа ҫак спортивлӑ площадкӑна туса лартма май килчӗ. Площадка питӗ усӑллӑ пулнӑ тесе шутлатпӑр. Красноармейскинчи Ҫӗнтерӳ паркӗ те палӑрмалла улшӑннӑ. Ҫӗнӗ ача-пӑча лаптӑкӗсем, илемлӗ кӳлепесем вырнаҫтарнӑ. Йӗри-тавра тирпейлӗх хуҫаланать. Тротуарӗ ансӑр пулнӑ, варринче тротуар пулнӑ, тавралла тротуар пулман. Пулнӑ курӑк, ҫумӑрта пылчӑк ҫӑрӑлнӑ. Ҫавӑнпа та ҫӑмӑрлӑ кунсенче кунта уҫӑлса ҫӳреме май килмен ытларах. Паянхи кун кирек мӗнле ҫанталӑкра та кунта вӑхӑт ирттерме май килет халӑхӑн. Красноармейскисемшӗн ку вӑл канупа спорт вырӑнӗ. Кӑҫал халӑх пуҫарӑвӗпе тренажерсем вырнаҫтарнӑ. Ҫакна валли 148 пин тенкӗ кирлӗ пулнӑ. 29 пин ҫурӑ ял тӑрӑхӗ уйӑрнӑ тата тепӗр ҫавӑн чухлӗ халӑх пухса панӑ. Ытти республика хыснинчен. Тренажерсемпе ачасем те, аслӑ ӑрурисем те усӑ кураҫҫӗ, ал-ура вӑйне ӳстереҫҫӗ. Ачасемпе шкул хыҫҫӑн, садик хыҫҫӑн яланах тухатпӑр, заниматься тӑватпӑр. Паркра утса ҫӳретпӗр. Тротуарсем туса пачӗҫ те питӗ лайӑх, килӗшет. Усси, ман шутпа, пур. Питӗ лайӑх заниматься тумашкӑн. Килте лариччен. Ҫӗнтерӳ паркне 2005 ҫулта хута янӑ. Кӑҫал кунта ҫутӑ хунарӗсем вырнаҫтарнӑ. Халӗ тӗттӗмленсен те ҫап-ҫутӑ. Ҫавӑнпа халӑх та йышлӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Екатерина Янгалакова.